W aktualnym wydaniu Flesza Wakacyjna Akademia Piłkarska oraz informacje na temat składania wniosków o świadczenia rodzinne. Serdecznie witamy na stadionie w Pruszczu, gdzie trwają zajęcia Wakacyjnej Akademii Piłkarskiej. Wakacyjna Akademia Piłkarska to projekt skierowany do najmłodszych mieszkańców naszej gminy, którzy pragną grać, rozwijać swoje pasje sportowe. Dzisiaj zajęcia są prowadzone przez trenera Mariusza Przesmyckiego z W Świecie, który został zaproszony tutaj na nasze zajęcia i prowadzi zajęcia właśnie z grupą U10. Zajęcia odbywają się w dwóch grupach, grupa U10 i grupa U8, a więc do 10 lat i do lat 8. Zajęcia odbywają się przez 10 kolejnych dni i prowadzone są przez trenerów, którzy zostali zaangażowani specjalnie do projektu. W poniedziałek zajęcia prowadził trener Bartosz Kubiak z Akademii Młodych Orłów działającej przy Polskim Związku Piłki Nożnej. W kolejnych dniach zajęcia są prowadzone przez trenera Mariusza Przesmyckiego z W Świecie, przez Pawła Rekowskiego z Futbol Akademii Bydgoszcz oraz przeze mnie Krzysztofa Dziudek, który prowadzi zajęcia na co dzień w miejscowym klubie Start Pruszcz. W zajęciach uczestniczy łącznie 35 dzieciaczków z terenu naszej gminy. Zadanie, tak jak mówiłem wcześniej, jak najwięcej zabawy, jak najwięcej przyjemności, ale też i warsztat nauki dla rodziców i trenerów. Przy okazji chciałbym zaprosić wszystkich trenerów z terenu nie tylko gminy Pruszcz, ale z gmin ościennych, aby przybyli na nasze zajęcia, poobserwowali, porozwijali się i zobaczyli, jak można fajnie dzieciakom zafundować wolny czas. Mam na imię Filip Dygulski, gram w piłkę od 2-3 lat i mi się bardzo podoba. Podoba mi się bardzo klub Start Pruszcz. Gram w nim, jestem zawodowym bramkarzem, jeżdżę na mecze ligowe. Wkrótce rozpoczynamy nowe okresy zasiłkowe, zarówno w świadczeniach rodzinnych, jak i w funduszu alimentacyjnym. Wnioski o ustalenie prawa do świadczeń z funduszu alimentacyjnego przyjmowane będą od dnia 1 sierpnia. Osoby, które złożą wnioski od 1 sierpnia do 31 sierpnia otrzymają świadczenia w ciągłości, to znaczy od dnia 1 października. Osoby, które złożą wnioski w okresach od 1 września do końca października otrzymają świadczenia w miesiącu listopadzie ze spłatą za październik. Wnioski o ustalenie prawa do zasiłku rodzinnego oraz specjalnego zasiłku opiekuńczego przyjmowane będą od 1 września. Osoby, które złożą wnioski w miesiącu wrześniu otrzymają świadczenia również w ciągłości, podobnie jak świadczenia z funduszu alimentacyjnego i otrzymają je od miesiąca listopada. Natomiast osoby, które złożą wnioski w miesiącach październiku i listopadzie, świadczenia otrzymają w grudniu ze spłatą za listopad. Wnioski będą przyjmowane w Urzędzie Gminy na parterze budynku w pokoju nr 8 i w pokoju nr 8a. Ustalenie prawa do świadczeń będzie się opierało na dochodzie z roku 2015 z uwzględnieniem utraty i uzysku dochodów. Zaświadczenia z Urzędu Skarbowego oraz ZUS-u organ będzie pozyskiwał sam, w związku z czym nie ma potrzeby, aby świadczeniobiorcy przynosili zaświadczenia z tych instytucji, jak to było w latach ubiegłych. Jesteśmy w trakcie realizacji również programu Rodzina 500+. W naszej gminie na dzień 1 lipca zostało złożone około 760 wniosków. Prawie wszystkie wnioski już mamy rozpatrzone. Zostało nam kilka osób, które mają jeszcze otrzymać pieniążki ze spłatą. Dzisiaj już realizujemy ustawę na bieżąco, w związku z czym osoby, które złożą wnioski w lipcu, dostaną spłatę tylko i wyłącznie od miesiąca lipca. W związku z realizacją programu Rodzina 500+, w czerwcu odwiedził nas BUS 500+ z przedstawicielami wojewody kujawsko-pomorskiego. Pani dyrektor Wydziału Polityki Społecznej Dorota Has przedstawiła ideę programu Rodzina 500+. Do końca miesiąca czerwca gmina Pruszcz na realizację świadczenia wychowawczego Rodzina 500+ wydała już ponad 1,5 miliona złotych.